Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене кӗске вӑхӑтра акса пухса илме, выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрленӗ чухне ҫухату ан пултӑр тесен техника паркне ҫӗнетсе пымалла. Ку енӗпе патшалӑх та пулӑшать. Республика ертӳҫин Олег Николаевӑн йышӑнӑвӗпе пӗлтӗртен ҫӗнӗ техника туянакансене тӗрев параҫҫӗ. Пирӗн республикӑра чӑнах та 50% ытла трактор, вӑл 10 ҫултан аслӑрах, и чӑнах та вӗсем кивелсе ҫитнӗ, и 40% ытла комбайн тоже 10 ҫултан аслӑрах, и вӗсен ӗнтӗ тухӑҫӗ те урӑхла, производительность тетӗпӗр, тӑкакӗсем те урӑхларах, ҫӗмӗрӗлме те тӑтӑшрах ҫӗмӗрӗлеҫ тата ытти те. Ҫавӑнпа пӗтӗм кивӗ техникӑна шутланса тӑраканнине вӑл хире тухаймасть шутланса тӑрать, ӑна списать тумалла тесе пурне те, и ҫӗнӗ техника туянмалла тесе. Пӗлтӗртен пуҫласа ҫӗнӗ техника туянсан Чӑваш хыснинчен, Чӑваш Республика хыснинчен 40%-не каялла тавӑрса пама пуҫларӗҫ. Пӗлтӗр ял хуҫалӑх техникине ҫӗнетме Чӑваш Ен хыснинчен 467 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал та ҫак кӑтарту иртнӗ ҫулхи шайра. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫур ҫул та ҫитмен-ха. 300 миллион тенкӗне техникӑна ҫӗнетекенсем патне ҫитернӗ те. Нумайӑшӗ ыйтаҫ укҫа ҫитет-и тесе кӑҫал республика хыснинчен пурне те ҫак 40%-не те тивӗҫтерме. Каласа хӑварас килет кунта кун пирки те пирӗн Олег Алексеевич Николаевпа та главпа калаҫу пулса кӑҫал кам техника илет пурне те ҫак субсидисем ҫитерме тӑрӑшатпӑр тесе шантарса каларӗ Олег Алексеевич тоже. Ҫавӑнпа техникӑна программа ӗҫчен илме тӑрӑшмалла, туянмалла. Тӗрлӗ агротехнологи енӗпе требованисем пур вӗсене тултарма та тӗрӗс Тӗрӗс акма, тӗрӗс сухалама тоже техника ҫӗнӗ пулни пулӑшать. Унсӑр пуҫне ҫак кӗске вӑхӑтра ҫураки ӗҫӗсене те, кӗрхи ӗҫсене те туса ирттерме пултаратпӑр ҫӗнӗ техникӑна пула. Эпир тӗллев лартатпӑр, хуть те мӗнле ҫанталӑк пулсан та ик эрнере ҫуркунне, ик эрнере кӗркунне хирти ӗҫсене те тӗп ӗҫсене пӗтерме тӑрӑшмалла. Трактор, комбайн, ҫаклатмалли хатӗрсем. Ҫак тӗревпе усӑ курса пӗлтӗр 925 единица техника туяннӑ. Кӑҫал ҫеҫ Чӑваш Енри хуҫалӑхсем 134 тракторпа тата 16 ҫӗнӗ комбайнпа пуянланнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан пӗрре тулли тӑваттӑвуннӑмӗш процент ытларах. Паллах, хуҫалӑхсем пахча ҫимӗҫ пухакан, выльӑх-чӗрлӗх апачӗ хатӗрлекен техникӑна та, агрегатсене те ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Отяков.